Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу псоми, псоми сэлам. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу ди хьэщӏэр къэдгъэблэгъэну дыхуейщ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Пхъауэ Угъур. Къеблагъэ, ди къуэш лъапӏэ, къеблагъэ мы эфирым. Сэлам, сэлам, си къуэш Нарт. Уалейкум сэлам. Си гуапэ дыдэ хъуащ ныщхьэбэ апхуэдэу зэман зэрыуиӏэр, мы нэтыныр зэрыхыбохьэр, уи псалъэхэр дедэӏуэнщ, мо тӏэкӏу нэхъ дыбгъэцӏыхунущ фэ фи ӏэщӏагъэм, фэ фи лэжьыгъэм, фи хасэхэм ятеухуауэ. Аращи, щӏыдодзэ, ауэ ди нэтыным еплъхэм жытӏэну дыхуейщ, мы нэтыныр иджыпсту занщӏэу эфиру Фейсбукымри Ютубыми щыдогъэкӏуэкӏ. Аращи, упщӏэу фиӏэу щытмэ, хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ къэфтхи мы лъабжьэм къэдгъэлъэгъуэнщ. Нтӏэ, Угъур, си къуэш, къеблагъэ. Уэ уи биографием деж щӏэддзэнщ, мо тӏэкӏу нэхъ куууэ дыбгъэцӏыхутэмэ, хэтэ ущыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуари дэнэ, ар псори къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ дыдэ хъунт. Дэгъу. Дунаим тэдэ щыпсэуми силъэпкъэгъу адыгэхэмэ Туркие Рихьаниемкӏэ сэлам фабэхэр ясэхы. Зэрэщтэу дунаим псауныгъэу тетхэу сафэлъаӏо. Сэ Пхъао Угъур Рихьанием сыкъыщыхъугъ, Абзахъмэ сащыщэу сиунэгъуацӏэ Пхъао. Синыбжь ткӏощрэ шъищрэ плӏырэм еуалӏэ. Кӏо ӏэлитӏу сиӏ, Къаншъау, Ащэмаз. Сишъхьэгъусэ Хьапэпхъы Севда. Сшынахьыӏэрэ сэрэ кӏо кафетерия горэ тиӏ адыгэхэри, лъэпкъ нэмиӏэу тыздэпсэурэхэри зэрэщтэу тыдэлажьэу тхэт. Джары Рихьанием сыкъыщыхъугъ. Кӏо адыгэ ӏофым тыпылъэу джар тимыстэу щыт. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, фэ иджыпсту Рихьанием фыщыпсэурэ? Ары, Рихьанием сыщэпсэу. Рихьание Адыгэ Хасэм минитӏурэ тӏоӏрэ тӏоӏизым щегъэжьагъэу илъэсипшӏ яшъхьагъэ ситэу сылэжьагъэу щыт. Нтӏэ, хасэм уритхьэмадэщ илъэсипшӏкӏэ, ара? Рихьание хасэм. Адэкӏэ етӏуанэ упщӏэр дей дыкӏуэнщ. Туркием щыӏэ адыгэ тхыдэмрэ социальнэ къэхутэныгъэмкӏэ и хасэ щыухуауэ фиӏэщ. Ар дауэ щӏыналъэ жылагъуэм я бзэр, я щэнхабзэр, я хабзэр щӏэхъумэнымкӏэ зэрыдэӏэпыкъур? Къыджетӏэмэ, ди гуапэ. Си макъыр накӏуэрэ, Угъур? Макъыр кӏуэдыжа къыщӏэкӏынщ. Ди хьэщӏэ лъапӏэм къигъэзэжмэ. Си макъыр нэсрэ, Угъур? Зэхэпхрэ? Тамам, зэхэсэхы. Рихьаниер Сурием пэблэгъэ дэдэу Туркием е нахь ишӏэгъэ къыпыдзыгъэу. Да. Да. Адыгэхэр бо зыдэщысыр Енишехир зыфаӏорэ шъыпкъэр ары. Кӏо хасэри ыкӏоцӏы ит, хасэм имулки имысти ежьый. Кӏо зэрэт адыгэр лъэпкъ нэмиӏхэми Рихьанием яшӏэ. Арапи дэс, курти дэс. Ахэмэ зэрэщтэу зэрэ зэрэшхьэр зэрэнэмиӏэу тшӏырэ зэрэщтэу яшкэ адыгэу черкесэу ташкӏоу тщыт. Ар зыхъукӏэ сыд тэ кэтыубытыжьыным пае Тибзи, ти орэдхэри, ти сыдрэкӏи, ти хабзэкӏи хасэм епхыгъэу адыгэхэр зэрэщытэу щыт. Къэралыгъом епхыгъэу къаймэкъам зыфакӏорэ а идарэм тесхэр зэрэцӏыфэу ай сыд адыгэми демокраси лазымба, демокрасим фэлэжьэн фаеба, ежь ихьакъри икъытефэрэри иштэнэу, игъэтэрэзынэу щытба. Ай паекӏэ Рехьанием адыгэу щыпсэурэм зешӏэжьы ыкӏи фэлажьэ, ишъхьэ къырыкӏуагъэри, хэкумкӏэ зэрэкӏикӏыжьыгъэри зэрэщытэу ар дэгъу дэдэу ешӏэ, мысти ешӏы. Гурыӏуэгъуэщ, ауэ сыноупщӏынут мо адыгэу куэд дэс Рехьанием? Рехьанием еджэу университетыр зиухырэ ӏалэмэ ӏоф ягъотырэп зы къэсабэ инхэмэ макӏох. Ай паекӏэ адыгэ Щыхьыр мыс къалэ нэхъ инхэм. 1000 фэдиз адыгэ дэс. Илъэс кӏо икъыпэу мыр нахь багъ, кӏо къэси нахь кефэхы. Рехьанием джары, яни 1000 фэдиз дэс. Гъэмафэрэ тӏэкӏу нахьыбэ мэхъу, минитӏу фэдиз мэхъу, къэкӏох гъэмафэрэ. Нахь къэкӏо. Рехьанием джащтэу щыт. Хасэр мэлажьэ, хасэр кӏохыгъ. Элэхэри, унагъохэри зэрэщытэу зыфае зэманым къэкӏо дэсых. Фольклори ашӏы, фестивали ашӏы, зэхэтых. Дэгъу дэдэу зэгурыӏоу щыт. Гурыӏуэгъуэщ, дахэс, дэгъуэс. Нтӏэ, фэ хасэм щынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ проже, прое жыпӏэмэ, я проект, прожехэр фиӏэс. Щӏалэгъуалэхэм хуэзауэ нэхъ зыгуэрхэр фощӏ, фщӏэуэ щытс. Абыхэм дытепсэлъыхьын тӏэкӏу хъунумэ. Ныбжьыщӏэ щӏэблэр къахуэт- къакӏуэ. Ныбжьыщӏэ щӏэблэр къахэгъэхьэныгъэмкӏэ, хасэм къахэгъэхьэнымкӏэ, иджырей тырку жылагъуэм адыгэ щэнхабзэ щӏэиныр щыхъумэнымкӏэ сыт хуэдэ жэрдэмхэр игъэзащӏэрэ фи хасэр? Джыр Тыркуем япэу загъэуцум адыгэхэри хэтэу дунай зэуитӏу яшӏыгъ, адыгэхэр хэтыгъ. Чанаккале зыфакӏорэ заор зэхъум адыгэхэр хэтыгъ. Йеменым нэсэ ӏохэйзы зэуагъэх Османием хэтыгъ. Айкъ нэужьы мы шыпкъом Тыркуем загъаӏэм Джумхуриер тибзи тыгущыӏэнэу тфитыгъэп. Тибзэ тимыгъэгущыӏэу, тимузик тырамыгъаоу, джащтэу кӏо Рехьанием адыгэу исыр тӏэкӏу франсызым иӏэ илъыгъэзы ай фэдиз дэдэу мыс дгъотыгъэп Тыркуемкӏэ. Нэхъ хуит. Къэкӏуа си макъэ? Нтӏэ, къокӏуэ, къокӏуэ. Ар зы джыр демокрасир тӏэкӏу дэкӏуае къэси адыгэми, нэми, лъэпкъми ямыстхэр къыратынэу фежьагъэх. Тэри е нахь япэу еджапӏэм кӏорэм плӏы, тфы, хы, им, блым хахьэхэрэмэ уфаемэ адыгабзэ уеджэнэу хъущт. Кыл мыстым классрумым элипш фэемэ хъущт. Проблемыр элипш зы классрумым эсэу угъотынэу щытэп. Ай паекӏэ Тыркуем Кайсери фэдэ ернэхэмэ тӏэкӏу Гоксун фэдэ Мараш къалэм фэдэ кӏуахыгъ тӏэкӏу. Ари фэгъэцаӏэрэп, дэуам иӏэп. Нахь мыст яшӏын фай. Сыдэу къэсӏон, къэралыгъор тӏэкӏу нахь къыбдэӏэпыӏэн фай. Мыекъопэрэ тесыгъэ Cumhurbaşkanı зыфакӏорэ тхьаматэм культурым зэфэшъхьафхэр нахь дэгъоу, нахь мыстэу хъущт ыӏуагъ. Кӏо цӏыкӏу-цӏыкӏоу, цӏыкӏу-цӏыкӏоу ар проблемхэри зэшӏокӏын сенэгуе. Кӏо тфэлэжьэн фай ай къэралыгъоми уепхыгъэу, уадаоу, уадэгущыӏэу демокрасие дэгъэкӏоеным тыпылъын фай зэрэщытэу адыгэхэр. Нтӏэ, нтӏэ, хъарзынэщ апхуэдэуи. Аткӏэ мо Черкесия Gençlik, Gençliği жыпӏа прожем дытепсэлъыхьынут. Ар къызэрыгъэпэщыным мураду дауэ къэхъуа икӏи сыт абы и къызэгъэпэщыныгъэм гукъыдэж хэфлъхьар мы прожем? Черкесия Gençliği зыфакӏорэ Черкесия ныбжьыкӏэхэр ахэр сэ хасэм сыхэтэу сылажьэ бэтэу къикӏыгъ. Тэ тызкъикӏыгъэ чӏыгухэр Черкесия. Мин шъитӏу къыпэу ыцӏи ти хэку джарыгъ Черкесия. Мыдрэ цӏэхэр яусы, сыд якӏорэ Урдун Черкес, Американ Черкес, Сурие Черкес, Турк Черкес, ар щыӏэп. Черкесиям ичеркес хъун фай, зэкӏэхэри. Ти хувии тимысти зэрэщытэу джары. Черкесия Черкес. Зы тхъун фай. Ай паекӏэ мыхэр зэхэхьагъэу къытыралъхьагъэ цӏэхэр ары. Кавказием фэдэ. Нтӏэ. Тэкӏо. Дыныдаӏуэ. Телефоныр теуэ ай пае зыгорэ. Гурыӏуэгъуэщ, нтӏэ, нтӏэ. Хабзэ сэ адыгэ хасэм сыхэтэу мы камп ӏофыр тызпыпхъыгъэ федерацион КАФФЕД-ым Анталия хасэмкӏэ кӏо яшӏыщтыгъ, отель инхэмэ якӏоцӏы яшӏыщтыгъ. Ащтэу зыхъукӏэ лъапӏэ дэдэу хъущтыгъ. Текӏуалъэрэ ныбжьыкӏэхэр мэӏагъ. Яунэ зихьажьхэкӏэ зэрэлъэгъущтхэп. Кӏо ар тӏуагъэр тегупшысыгъ тиныбджэгъухэмкӏэ сыд тшӏэн фаер нахь пыутэу, спонсори дгъотэу, къыддэӏэпыӏэу, нахь къэрэбалыкъын нахь бэ тхъоу Америкамкӏи, Холландамкӏи, Алманиемкӏи, хэкумкӏи, Урдун, Израиль, Суриемкӏи адыгэ ныбжьыкӏэхэр зэхэдгъуаеу зы тхъоу хэгъэгур тиакъыл имыкӏэу, тимысти илъэу тфэлэжьэн тӏоизы тфежьагъ илъэситфы къыпэу. Илъэс тызфежьэм зы тӏоитӏу фэдиз хъугъэ. Дэкӏуаегом мыгъэ щэрэ щитӏурэ, щэрэ тӏоитӏурэ фэдиз нэсыгъ. Тыубытыгъэ ернэри ины. Кӏо сыд ау къэкӏохэрэ тхьамафэу фэдиз мэфибл яшкын зэдашӏы, ящыкъу зэдатхьаӏы, зэхэтых, мэджэгух, зэхэс яшӏы, музик зэдашӏы, музик ӏэдэуадэхэр зишӏырэ цӏыфхэмэ кэтэщэхэзэ ахэр ялъэгъу, зэдашӏы, зэрагъашӏэ. Мыгъэ пшӏы фэдиз Налчикымкӏэ ныбжьыкӏэ къэкӏуагъ. Суриемкӏи икӏыжьыгъэу ау кӏуагъэу къытхэхьагъэхэри щыӏ, Налчикымкӏэ къэкӏуагъэу. Джыр ахэмкӏэ тфы фэдизыр нэмыӏищыпкӏэ къэкӏуагъэ адыгэхэм, адыгэ ныбжьыкӏэхэмкӏэ ӏошыныгъэ афэтшӏыгъ зырыз-зырызэу. Кӏо тӏуагъэр шъуи. Кампым сыд имыстыр илъэсищы къыпэу Пшъашэрэ ӏелэ горэмрэ къэкӏожьы кампым е нахьапэу зэрэлъэгъугъэх, зэрэшӏагъэх. Мыгъэ сызеплъым Facebook мысты WhatsApp-ымкӏэ джэгум идаут къаригъэхьыгъ. Джэгум шъукъеблагъ, шъоры мысты хъугъэр, шъуи кампым шъукъытэджагъ, ау тызэрэлъэгъугъ, тызэрэшӏагъ. Тиджэгу щыӏ адыгэ ӏелэмрэ адыгэ пшъашэмрэ мыгъэ джэгу яӏ. Ай тфэгушӏо. Джай фэдэу тицӏэ зы черкес тӏощт, Ӏурдын черкес, мыдрэ Кавказ черкес хэмытэу, зэрэщытэу дунаим итэкъухьагъэу ис адыгэ ныбжьыкӏэхэр тыгъоинэу мы кампхэри етӏуанэкӏэ хэкум тшӏынэу тегупшысы. Ар зы Черкесия цӏэр зы илъэс пшӏыкӏуитфы къыпэу тырагъэхьагъ мы ӏелэ ныбжьыкӏэхэмэ. Черкесия якӏуагъ, тихэгъэгу Черкесия. Нэмиӏ щыӏэп. Мыдрэм къытфиусырэ, мыдрэм къытфиусырэ, мыдрэм къытфиусырэ хъущтэп. Тэ тэр-тэрэу адыгэ зэтэкӏожьын. Нэмиӏмэ черкесэу ташӏэзы, черкесыр и хэкуи Черкесия. Илъэс шъитӏу икъыпэу Черкесиям тыкъикӏыгъ. Мы ӏелэ ныбжьыкӏэхэмкӏэ яшъхьэкӏэ, ягупшысыкӏэ ау зыдгъэзэжьынзы, ау тыщыпсэун фаеу ахэри егупшысы икӏи ӏэе-ӏэеу фэлажьэх икӏи. А Черкесия ныбжьыкӏэхэр культурым епхыгъэу мыстэу щытэп. Культурымкӏэ уфежьэ, етӏуанэ уипашъхьэ нэмиӏхэр хэкӏы олъэгъу. Политикэ охъу, яни политики ухъун фай. Ар джэгукӏэ, къэшэнкӏэ икъурэп. Зэбгъэшӏэщт уитхыди, уитарихъи, уиистории сыди зэрагъашӏэ, зэупчӏых, такӏэ тыкъикӏыгъ, тащтэу тшӏын, Османлым тищагъ, Туркиер щыӏ, Ӏурдын щыӏ, Сурие адыгэ щыӏ, Сурие черкес. Мыхэр зэкӏэ зы тхъун фай. Зэщафыгъ, ткӏодынэу, ткӏодынэу тетэу интернетыр къызӏекӏым, ай ишӏуагъэ дэдэу екӏыгъ адыгэмэ. Яблагъэхэр къагъоты, хэкумкӏэ тхынэу, еджэнэу зэрагъашӏэ, зэупчӏэх, яблагъэхэр зэрэгъотыжьы, зэрэупчӏых. Зыгорэм ишъхьэ хэкум зыгорэ къырикӏомэ, мыйкӏэ тхэтэджы, протест тэшӏы, мыйкӏэ зыгорэ хъумэ ахэр къеупчӏэх. Ар зы хэкумри тэри дунаим итэкъухьагъэ адыгэ зэрэщытэу тыздэщыпсэурэ хэгъэгуми лэжьэн фай. Демокрасиер къыттефэрэ сыдми талэп тшӏын фай, яӏэтхын фай, тадэон фай. Джащтэу сегупшысы, адыгэ ныбжьыкӏэхэри ащтэу егупшысых. Тадэу щыӏэми, тэдэу щыӏэми, ар зэрэцӏыфыгъэмкӏэ, къикӏыгъэмкӏэ, Тхьэм зэрэукъигъэхъугъэмкӏэ уи къыптефэрэ уштэн фай, яӏэпхын фай. Мыр Русиер хъуми, мамырныгъэкӏ, демокрасикӏ, талэбыкӏ, угушӏэнымкӏ, адыгэм заор зао ичэчыгъэр нэми лъэпкъы ичэчыгъэп. Заор дэгъоу тэшӏэ. Заом зэрэзыцыхэмыкӏыщтри тэшӏэ. Ар зы зао умышӏэу, демокрасием упылъэу, хэкум техьажьыфэ тыздэпсэурэ шыпӏохэми тфэлэжьэн фай. Джары сегупшысы. Черкесия ныбжьэгъухэри, ныбжьыкӏэхэри джащтэу егупшысых. Ары. Упсэу, упсэу Тхьэ зэпохъунтӏэ. Черкесскэ gençlik жыпӏэмэ тыркубзэкӏэ ар Черкесием и щӏалэгъуалэхэращ, апхуэдэу жиӏэуращ. Ныбжьэгъу, яни ныбжьыкӏэхэр. Ныбжьыкӏэхэращ. Ныбжьыкӏэх. Тэмэм, тэмэм, тэмэм. Нтӏэ, псоми дэнэ къикӏам, дэнэ къэралым къикӏами, псори зэхуэсу мы кампым, мы дауэ жытӏэн, лагерь урысыбзэкӏэ жаӏэмэ, абыхэм къохьэри зы тхьэмахуэкӏэ дэсэс, ара? Ары, тхьамафэ, мэфибл. Мэфибл. Кӏо, кампымкӏэ къыддэӏэпыӏагъ, yani спонсорхэри щыӏ, ахъщэ къызэригъэхьырэри, ежь къэкӏоу лажьэу хэтырэри зэрэщытэу сфэдизэу мы кампыр ины тшӏымэ, сфэдизэу къыддэӏэпыӏахэмэ, ай фэдизэу хэкумкӏи, Иорданиемкӏи, Израилкӏи ӏелэ ныбжьыкӏэхэр къахахьэу. Тэ тикампы нэмиӏ кампхэмкӏэ шъхьафыр ӏелэ ныбжьыкӏэхэр зэрэфитэу яшӏэн игугъоу сыд хэлъми яшӏэнэу фитых. Ар тыгъэлэжьэнхэу мощтэ шъучӏымэ нахь дэгъу. Мы ныбжьым тыкъэкӏуагъэу тэ ахэмэ акъыл яттынэу, зыгорэ ятӏонэу мыстэп. Сыд проже яӏэми, шъо шъучӏынэу шъуфаемэ, сыд шъуфаеми шъушӏ. Сыд шъуегупшысыми, шъуегупшыс. Ар зы яшкын зэдашӏы. Унэм ищыкъу зимытхьаӏырэм кампым ищыкъу етхьаӏы. И мыст редзы, ӏаехэр еугъои, кӏоехэр редзы, епхъэнкӏы. Шашхьа хыми есынэу зэдэкӏох. ӏэкӏэ зэрэубытых, гукӏэ зэрэубытых, зэрэшӏэх, ай къынэужьи ятелефонхэр зэӏахы, зэрэгъэблагъэх, даӏоты зэрашӏы, теджэх, егъэкӏожьых, мыст ешӏы. Ай джар шъхьафэу тиӏ, yani лэжьэнэу зыци къэкӏорэп. Тызэдэпсэунэу Черкесиям тэшто тызэрэпсэущтми ай прова тэшӏы. Ай фэдэу мэлажьэх ӏелэхэри. Ар зы кампыр ины тшӏынэу фай. Черкесия ныбжьыкӏэхэри джащтэу егупшысы. Къыддэгущыӏагъ, шъузфае зэманым телефонкӏэ тызэхэхьан, тызэдэгущыӏан, тэшто нахь ины тшӏын, сыд иужькӏэ хэнагъэу тымышӏагъэу, тшӏэн фаеу. Ар кампыр зэрэхъоу етӏонэрэ кампым ипрограммэ фежьэх. Ар зы мызэгъогум Урдынымкӏи къэкӏошъугъэп зыци Сурием пшъашъэрэ элиткурэ къэкӏонэу загъэхьазырыгъэу микӏэ талабие даӏуати яфадгъэхьыгъэу визэ ямыштышъоу къэкӏошъугъэп. Ащыгъум Израиль еогъагъ Сурием къэлэбалыкъ зэхъум къэмыкӏошъоу щытыгъэх. Рехьание Кфар-Камэмкӏэ зыгорэхэр къэкӏонэу щытыгъ Израилкӏэ ахэри сыхъугъэр кӏэрэп зэпыу. Кӏо мыгъэ нахь пасэу, нахь программэу Иорданиемкӏи, Израилкӏи, Суриемкӏи Фӏы дыдэс. Мо зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъунс фэ фи видеохэм щыщ, итӏанэ къэдгъэзэжынс. Тэмам. Вот работаем, Нартик. Какой ты кусушка? Олег Хагеб Дахе. Мис апхуэдэу дахэ дыдэу евогъэкӏуэкӏ. Кампыр тхьэразэ къафхуэхъу псоми, абым игъэзащӏэхэр псоми тхьэразэ къафхуэхъу жытӏэнс. Нтӏэ, иджыри мы кампым дей къэдгъэзэжынс. Жыпӏащ мо уэрэд, макъамэ, адыгэ псалъэ мо къыдодаӏуэ, жаӏэу, псалъэхэу. Итӏанэ ӏэмэпсымэхэр ящӏу, зыгуэрхэр я ӏэкӏэ ящӏу щытащ. Сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ рагъащӏэрэ мы кемпым? Щэнхабзэ, адыгэбзэ, сощӏэрэ, ахэр псори хэлъ. Ары. Ар мыстэу тшӏырэп. Элэ ныбжьыкӏэхэр фаер фаем хэхьэ. Фольклор фаемэ фольклор ешӏы. Ткӏуми хэхьэшъущт. Музик ӏэдэ-уадэхэр зишӏырэ зэригъэшкӏэнэу, ишӏынэу зэригъэшкӏэнэу фаер ай екӏуалӏэ. Бзылъфыгъэмэ апае ӏэкӏэ яшӏырэ ӏофхэр зэригъэшкӏэн икӏомэ ари заригъэшкӏэн щыӏ, ахэми ахэхьагъ. Музик пщынао нэмиӏ музик зеорэ цӏыфхэри музик ательехэр ти ателье зыфакӏорэ щыпкъохэр ахэмэ яхэтхэу мэлажьэх. Зи едгъэзырэп мыр ушӏыщт, мыр ушӏыщт, мыр ушӏыщт. Зэрэфай. Элэ ныбжьыкӏэхэр мы зэманым ебгъэзынэу мыр ушӏыщт, мыр кэпшӏыщт. Хьалыжъу яшӏыгъ, зэтещынэу ежьагъэх, кӏо группхэр группхэр ягъэӏэйзы адыгэ шкынхэр ателье, адыгэ музик ӏэдэ-уадэхэр мары кегъэлъагъо, фольклор ательехэр ахэр тыгъэпсыгъэу нахьыбэу нахьыбэу нахь инэу тшӏынэу тиӏасэу тегупшысэ ар. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, мис мыпхуэдэу дахэ дыдэу евогъасэ, евогъаджэ, адыгэбзэри щэнхабзэри ари хэлъу мы щӏалэгъуалэхэм хыволъхьэ, тэрэз къыфхуохъу псоми. Аткӏэ зы упщӏэ сиӏэщ адыгэ щэнхабзэр зэращыгъуазэу икӏи иджырей гъащӏэм зэрехуэжьэу щӏалэгъуалэм закъегъэлъэгъунымкӏэ сыт хуэдэ ӏэмал къыдэӏэпыкъурэ мы хасэ, фэ фи хасэр? Хасэу джыр тэ тыздэлажьэрэ тхыдэ хасэу, историе хасэ икӏуагъэ Анталием дгъэӏагъэу хасэм рэ Черкесия Генчлик зыфакӏорэ груп. Ткӏоу зэдэтэшӏы а ӏофхэр Анталием епхыгъэу, сэри схэлажьэу схэт тхыдэ историе хасэм. Кӏо элэу кекӏуалӏэрэ тэлъэгъу. Къыпэкӏэ адыгабзэ зыгорэ зэхимыхыгъэу, зэрэ черкесыр ешӏэ, янэ ятэ зэрэ черкесыр ешӏэ. Яни яти адыгабзэр щыгъупшэжьыгъэу Туркием къэсабэ горэм дэсэу щытэу интернетымкӏэ елъэгъу, мураджаат кешӏэ, текӏо, кетхы. Зыхэкӏокӏэ игукӏэ, инэкӏэ тэлъэгъу зэрэзэблэхъугъэр. Хэкӏуагъэ мафэмрэ зыдгъэзэжьыщт мафэмрэ. Зэхэкӏыжьыщт мафэм мыгъэу зы элэ зы ныбжьыкӏэ угъотыщтэп. Зэрэщтэу зэтегъэ. Налчыкымкӏэ хэкӏуагъэхэри, мэудэсхэри, шӏоу хэкӏуагъэхэри. Мыр узылъэгъукӏэ ар укӏотэшъунэу щытэп зэрэгушӏуагъэхэр, зэрэзэхэкӏыжьырэм пае мэгъых. Тэри тагъэгъы, тэри тыгу къео. Ар зы ӏофыр адыгэр мыгъэу Тхьэм игъэшхоу ихэку ригъэхьажьынэу, ихэку зытхъоу тщыпсэунэу Тхьэм селъэӏу. Ар хъумэ тыгъыжьыщтэп, тызэхэкӏыжьыщтэп, тихэку тисэу. Е нахь дэгъу джары. Кӏо проблемхэр щыӏэба щыӏ. Русием визэ кеты, китырэп, мощтэ ешӏы, мощтэ кешӏы. Ар яӏэтхъыщт, амал иӏэп. Мамырныгъэм тхэтэу, зао тымышӏэу, тадаогом, яфэткӏуатэгом, зэрэ заор зэрэ къиныр, ахэр тэшкӏэзы урысми темзэщэу яфэткӏотэн фай. Ар тпылъыщт, Черкесияр тыгъэӏащт, Черкесиям текӏолӏэжьыщт. Зэрэщытэу текӏолӏэжьыщт, ау тыщыпсэущт. Тэ тшӏэрэ, тэ тикъынэужы къэкӏорэ ныбжьыкӏэхэмэ мыхэр ятеттэкъон, яфэткӏотэн, айкъынэужы ежьхэмэ къаӏэтын, иншаллах, зэпытымыгъэоу, зэпымыутэу нэдгъэсын фай зынэсыщтым. Адэ мары бзэр мэкӏоды асом зыфакӏорэ Ӏурдыным илъэсипшӏы къыпэу адыгабзэ сыздэгущыӏагъэм адыгабзэр щыгъупшагъ. Сурием къикӏыгъэр джары. Сэ Адыгэ Хасэм сыхэлажьэ зэхъум зэманым Сурием миниплӏ адыгэ Рехьанием къихьагъ. Пэблэгъэ дэд. Иныкъом нахьыбэм адыгабзэр щыгъупшагъ. Иныкъом нахьыбэм адыгабзэр щыгъупшагъ. Тӏэкӏу инымэ яшӏэ, ныбжьыкӏэмэ ящыгъупшагъ. Мыр иӏэ илъэп. Мыр къэралыгъоу зепхыгъэм идемокраси имыскӏэ кӏо къыпэкӏэ къуаджэхэмэ тадэсэу тибзэ нахь тырыгушӏоу сэ еджапӏэм е нахьапӏэу сызэкӏом илъэситӏукӏэ тыркур тыркубзэр къэзгъотышъугъэп. Адыгэ нэмыкӏ гущыӏэщтыгъэп. Ар джы къхэтэгъахьа, яни тымгъотырэм енэ я инглизыбз, я тыркубз, я арапыбз къэтэлъхьа. Ар зы темзэщэу мы ӏофыр ишъхьэ зырилъхьагъэм зыщыпсэурэ хэгъэгуми идемокраси пае фэлэжьэщт, ежь тефэрэ яӏихъыным пае фэлэжьэщт, хэкури къытщымыгъупшэу, ау зыдгъэзэжьынзы Черкесия дгъэӏэным. Нтӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, мо иужьрей упщӏэр Рихьэние Адыгэ Хасэ дэтхэм сыт хуэдэ къэкӏуэну проект, proje жыпӏэмэ тыркубзэкӏэ, жэрдэм я мураду уи гухэм щыщхэм, уи гум хэлъхэм ящыщ къэджыпӏэтэмэ ди гуапэт. Рихьанием щыпсэурэ адыгэхэр Тыркуем щыпсэурэ адыгэмэ нахь нэмиӏэу Тыркуер шӏо загъаӏэм Анадолу зыфакӏорэ, яни Анатолия зыфакӏорэ бгъум къэралыгъор яшыкӏу рыкӏуагъ. Ябзэ ямыгущыӏэжьынэу фити фимытэу яшӏыгъ, имузей паупщӏыгъ. Мыр Рихьание адыгэм илъэгъугъэпзы тишъхьэкӏэ ар тымылъэгъугъэм пае ары. Франсызыр исэу Франсызым тепхыгъагъ Тыркуер загъаӏэм Рихьаниер Хатай зыфакӏорэ шыпкъор пыпхъэгъагъэп Тыркуем. Ар зы тэ тицӏэхэр зачхы зэхъум унэгъуацӏэхэр зэрэщытэу унэгъуацӏэр адыгабзэ сыдми ар яштагъ. Апышыр апышэу, щагужьыр щагужьэу, пхъаор пхъаоу, хьаткъор хьаткъоу, джащтэу тызфае цӏэр ядгъэчхыгъ. Мыр Тыркуем нэмыӏ шыпкъокӏэ щыӏэп. Щыӏэп. Ар зы Рихьанием ис адыгэм дэгъу дэдэу сыдрэри мыкӏэ тэрэзэу елъэгъу. Щыпсэурэ фэшӏуашӏэу хэкум цӏыфы ихьажьыгъэу е нахьыбэ шыпкъори Рихьанием щыщ, Тыркуемкӏэ. Инуфусы фэшӏуашӏэу, яни щыпсэурэм фэшӏуашӏэу, ау кӏожьыгъэ, ау дунаим ехыжьыгъэ цӏыфхэри ти, лэжьэхэри ти, зэрэубытыгъэхэри щыӏ, Майкопи, Налчыки. Ар зы Рихьанием ипроже инапэ фэгъэзагъэу, хэкум фэгъэзагъэу, хэкум хъурэ хъэбарыр игу рихьэу, иакъыл рихьэу джащтэу щыт. Кӏо Эйлемэ фестиваль фашӏы, фольклор яшӏы, унагъохэр зэрэгъоих, мазэм ткӏорэ. Кӏо къуаджэм икӏоцӏы дэт зы хасэри мо тӏэкӏу узкуокӏэ къызэрэгъоиным фэдэу щытых. Ар зы Рихьание хасэр Тыркуем нэмиӏ шыпкъэу щыӏэ адыгэ хасэмэ яфэмыдэу зэтефы. Джарэу щыт. Кӏо бзэр мэкӏода, Рихьаниеми мэкӏоды. Тыркуеми мэкӏоды. Урдуми Дэнэ щыӏэ мэкӏоды. махуэду ди жагъуэ си, ауэ Къэтхъумэн фай. Хэгъэгум тыбэгъон фай, зыдгъэзэжьын фай, Черкесияр тыгъэӏэн фай, мы Сурие черкес, Урдун черкес, Тырку черкесым иужы тикӏыжьыщт. Тырку черкес узкӏокӏэ синыкъо тыркоу зэсэлъытэ. Урдун черкес узкӏокӏэ тэкӏу арапэу еплъы. Арэп, тэ зы тхъущт. Тицӏэ черкес, тихэку Черкесия. Джары сӏорэр. Ара, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ныщхьэбэ апхуэдэу ди зэманыр дахэ дыдэу дгъэкӏуэкӏуащ, ди хьэщӏэ лъапӏэм и гъусэу Пхъауэ Гъур Тхьэразэ къыпхуэхъу. Мо икӏэм деж зыгуэрэ ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ жыпӏэмэ ди гуапэ хъунут. Сыт яжепӏэжын? Ори, Нарт, Алахьэм уегъэпсэу, уфэлажьэ, программхэр ошӏы, дунаим такӏэ адыгэ щыпсэуми. Зэрэсӏуагъэу, тэ зы тхъун фай, тигу, тишъхь зэрэщытэу тимусикъ, ти эдэбият, тиистория зыкӏикӏыгъэ псым фэдэу, шкыным фэдэу кытфэкӏорэ Черкесиямкӏэ тыкӏикӏыгъ, ау тихьажьи сэкӏо. Опсэу, Нарт. Сэлам, адыгэ такӏэ щыпсэурэ дунаим, такӏэ щыпсэурэ адыгэ щыӏэми, сэлам фабэхэр пшъосэты. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ди нэтыныр ди жагъуэс, ауэ ди нэтыным и ныкэр икӏэм де нэдгъэсащ, ди гуапэ дыдэу ныщхьэбэ дыкъэхьэщӏащ. Рихьэнием. Иорданиемкӏэ къэкӏорэгъэм элэ ныбжьыкӏэхэр тфай. Ар уипрограммэхэм. Дэнэ, нтӏэ, дэнэ щыӏэ адыгэм, дэнэ щыӏэми, хэкуми, диаспорами мы кампым къакӏуэу Тхьэм жиӏэмэ, нэхъ нэхъ лъэщу, нэхъ ину, нэхъ бгъауэ фщӏынщ Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэразэ къыфхуэхъу лэжьыгъэ дахэм щхьэкӏэ. Нахь нахь ины тшӏыщт. Ара, Тхьэм жиӏэмэ. Сэлам. Ара, нтӏэ, фи пщыхь дахэ ищӏ, Тхьэм жиӏэм, ди нэтыным икӏэм де нэдгъэсащ. Ди хьэщӏар Рихьэнием щыщ, адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ, иджыри Рихьэние хасэм и тхьэмадауэ, иджыри хуэлажьэу адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ. Пхъауэ Гъур. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Опсэу, Нарт. Хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу щыт. Узыншау, узыншау. Сэлам.